Lillahi takbir! Lillahi takbir! Allahu Akbar! Sabiluna, sabiluna! Sabiluna, sabiluna! Tarikuna, tarikuna! Naraye takbir! Allahu Akbar! Naraye takbir! Allahu Akbar! Rohingya koum! Rohingya koum! Rohingya koum! Ittehade Ulama zindabad! Zindabad! Naraye takbir! Our rights. It is the duty of our youth to take our rights. Rohingya koumor nojuwan fuaindé zimmadari, Rohingya koumor azadire loibolla. Arekkán bari bikká topic óiye mai, freedom is not free. Azadi hoódiyan mana no fa. Freedom is not free. Azadi hoódiyan mana no fa. Azadi hoódiyan faibolla añárattú añárar Arkan decót mazé añárar blood ore diya foribó. Añárar roktóre diya foribó. Añárattú añárar azadire faibolla añárar roktóre añárar Arkan decót diya foribó. Añí fura Rohingya koumor nojuwan fuaindóre, fura Rohingya koumor nojuwan fuaindóre request goijjum, añára beggún one team boniyaró, one voice óiyaró, one dream boniyaró, one mission ore haz goríyaró, añára keéngori añárar cúnari Arkan decót mazé añára safety, security, dignity sáte keéngori añárar decót mazé zai fariyum hoódiyan. Añára Rohingya! Añára Rohingya! Añára Rohingya! Añára Rohingya! Añára Rohingya! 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 Assalamu alaikum wa rahmatullah. Óiyum de, añárattún aijja bosíde zaga yián, e musolman ól, zubok ól, ulamaye keram ól, toleb ól, yián añárar dec né? Añárar zobin né? E matár uore asman, tanor tole zobin de, e hudun ko, aijja zobinot, aijja añárare Bangladecor sorkare e fana loiyóre ani hábai luwai mehénnot gorí, endilla Rohingyar right olla báfibolla cúzuk diyé de, yíanor mazé dilor bútottún Bangla sorkaror jumla mucarikin olla aró cúkur adai gorí, alhamdulillah. Alhamdulillah. Ó Rohingyar juwan ól, Allah tabaraka wa taala Hozrote Musa aláihis salamor koumore Wadiye Tin mazé eto bosór rakí, raikké de, 20 bosór, 40 bosór, 100 bosór ói, Allah morot dosór uwa hábai hábai rai faitto né no faitto? Mato na? Becók. Ó duniyar musolman ól, ulamaye keram ól, Arkanor zobinor forzondo ókkol, aijja Bangladecor zobinor mazé aijja engori añára hábaidde, dece hábaidde bidece, añárar aijja aró 40 bosór hábai faribó. Añárare yían mazé hábar nai, añáralla dustidari nai. Aijja Bangladecor sorkare aiyór de orare dustidari no hábbe, Arkanor zobin keéngori átor mazé ani dibo, yíanor fikir aijja sára duniyar wálar alamdari gorér musolman ól, Rohingya ókkolor, zubok ól, ulama ólor, toleba ólor sukor mazé fani nai. Asé né, ene rakó. Ó baf ól asé né? Ó bazi ól asé né? Allah tabaraka wa taala Musar koumore etún hoódde, "فاذهبا أنت وربك فقاتلا. فاذهبا أنت وربك فقاتلا وإنا هاهنا قاعدون." Musar koume Allar nobire juab diyé de, añára juddó goittó no zaiyum, añára iyót boi táikkam de, tor gorá forer hoilé, koum elakar lok, tui edde, e Musa, taralla ze gorgum. Ó baf ól, añára hon endilla, añára sairó báiyaindor jomaatore ella gorí hone lagai diyé zomma? Lagai diyé zomma? Añárar ulama ólor sortash, añárar Cékul Hadis sáb, ibá añárar ulama ókkolor beggúnor murubbi, ibá ókkol mili, añárar sairó báiyor jomaat mili, e alem ókkol, ó borinno bóin ókkol, añára dorare Rohingyar zubok ól, MACC r dito sar, añára beggún, itarar numaindar bútore ókkolore, Arkanor zominore juddó goríyore, rokto diyore, loibolla, sadin goríbolla, Allar zate pake tamam musolmanor Rohingya ókkolore Allah beggúnore kobul gorí louk. Allahu Akbar. Naraye takbir. Sabiluna, sabiluna. Tarikuna, tarikuna. Assalamu alaikum. wa rahmatullahi. Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Zedún meheman ar zedún háfes fuain ar ustad ól ar cékul hádis ókkol ar zedún graduation mastor ókkol ar zedún izzot cómmani gora zade ílla meheman ókkol, zedún mojlisor mazé házir óiye, fottí ekzonoré añára dilor bútottu táiyore tehe dilor sáte onoráre cúkuriya adai gorír. Sobse foóila Allah taala cúkuriya gorír. Dui lombor mazé Bangladecór government ar public zedún zonogon asé, íine añáráre zillilla gorí sáajjo modot goijjé, íinolla gorí taráre becá becí cúkuriya gorír. Toi aziya mojlis ibát asé beci fura Rohingya koum solilla goite zedún fura duniyai worldwide zedún musolman asé, fottí Rohingya musolman asé hás gorí, tará fottí ekzonolla ekkán beci kodor, beci kodor gora zade ar izzot cómman gora zade ekkán fura koumor solution aiyé de lilla ekkán mojlis gorí buzír añí. Toi ei mojlisot aiyóre añí 2 minit anik onorár montu hotá rakíbolla sair. Foóila cúrur mazé añára ze zobin añárár hátottú giyói, 2016-17 añárár uore ze zulum ói giyói, yá baade ehón 2024or mazé aiyóre yó añárár tura mura zin manúic ókkol asé, ín bekkún dorbodor ói giyói. Tokriban 2 macór mazé 60,000or uore foijjonto manúic ókkol Bangladec zobinor mazé aizagói foijjé. Ehóno aziya biyánor cómoi ere aibór agottú kolor mazé hóbor faiyí de, éilla Gozobil, Norbolla, bibinno zaga zagattú añárár fagor manúic ókkol asé de ínoré kessúre cómoi diye, kessúre cómoi no de, éilla decóttu neli zaibólla buli ere hoói diye de yián añí faiyí, kintu direct kol mari hoiyé. Toi báiyain, ekkán hotá óilde añáráttu Bangladec zobin yián añárár zobin no, zobin yiánor mazé añára ar beci din táki no faijjum. Toi táki no faille zetodin así etodin yiánor mazé táki añára toiyari loi, nizor dec nize keéngorí azad gorí fare. Ó báiyain, rokto sára honó ki, honó zagar mazé manúic dec azad óiye de nái. Ekkore zobinolla de manúic uggúa ail haçahaçi diyóre de manúic mori de uggúa ail sára diyan loi. Te ettór ekkán dec, nizor ekkán woton hásil goitté óile, foóila cúrur mazé rokto diya foribó, kurbani diya foribó. Ze koume kurbani di no fare, e koum azadir acá gorí no fare tutule. Ze koume azadir kúcbolla rokto dibolla toiyar no, koum íbare azadi no de. Toi foóila cúrur mazé añára zedún manúic házir óiyi, házir no ói, fura Rohingya zedún nojuwan asé, añí fottí ekzonoré hoóidde, dec loibolla bóut duror mazé WhatsApp, Twitter, inor uore dec fa no za. Uzor dile mojlis goille dec fa no za. Dec faibolla bóli rokto diya fore, kurbani diya fore. Etolla onora ere beci hotá hoi, beci lamba cómoi goron nar zorurot no. Añára fottí ekzon toiyar ói, añárar demak ói te fare, añárar zedún elóm siyasi zedún asé, ín bekkún loi dec keéngorí hásil goré de, dec loibolla bóli de añárattu toiyar ówa foribó. Onora no dhoraiyó, añárare kafer koum boro bolla, ducmon beci bolla, takot beci bolla, índila demakor mazé de onora no aníyo. Ín kafer koum, ín kafer, taráttu iman nái, taráttu iman nái. Tará eénde duror mazé kessú nái de, índila musolmanor juwan bahaduror mukabela no fore de tolla aijjó ek decor malik ókkol de, zette añárar kabel ókkol, zette añárar bahadur ókkol, zette imandar ókkol, zette mazé naye tokbir de gulibó, hailla billa decán sári di, índila Mok koum zento cento daja gulibó, hon ki ere tiki no faribó. Naraye takbir! Naraye takbir! Lillahi takbir! Sabiluna, sabiluna! Tarikuna, tarikuna! Ya Allah, hoito onora báiyain, onora nam moin no óiba, akéri niyas fura, fura uggúa Ruáingga buli ói ze, ze honó duniyair mazé tákibo, akéri lowar fura baki tákon foijjonto. E dec iánor mazé añára wafes zaiyum, nizor decor mazé nize añára Islam kayem goríyum, añárar dormo, añárar fara bekkún kayem goríbolla, eilla acá ián rakíban, honótte naummed no óiban. Aijja añára fura ki goi, aijja añárar kessú ar nai, goríbar nai, en dilor mazé zará rakón báiyain, añí beci fúinni etolla onora in naummed eri di félo, añára himmot rakó, añára dase bála acá rakó, bála guman goró. Onora incállah, summa incállah, añárar dec beci zoldi cómor mazé añára hásil gorí faijjum buli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Indor bekkún buzurg, mashallah. ہستی کو مٹا دو اگر کچھ مرتبہ چاہو۔ ہستی کو مٹا دو اگر کچھ مرتبہ چاہو۔ ہستی کو مٹا دو اگر کچھ مرتبہ چاہو۔ ایرا نام لولا۔ ایرا پیارا ہے نام ٹھنگولا۔ ایرا آلو۔ Thaimba, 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 boiyó, boiyó, boiyó. Onora rastar uore asó de, meherbani gorí haindar uore bái bondú ól. Onora Arkanor muhábbot laiccó de bái bondú ól, onora meherbani gorí lamo.